Ay, pangaldawan, nga mawan pa'y sidaan. Ay, huwan nga raw baka. Idirabi ay nagsidatay ti tuyaw. Itay bigat tuyumanan. Sa ita tuyumanan. Ayaw na yan ti kastoy abiyan. Saan pa'y mangamin nga inted ni Elena tay tangdan ko nagkali ti pagbasuraan da. Kasta ka day. Sa napalay, no ited na, ingka gumatang iti sidaan ta karnay. Ha? Wano yung kalangan iya tersina da Jewel ta umutang kapayla iti sidaan. Bayadak tao no ited dati tangdan kao. Oh, da kayo magayam. Anyat gatangin nyo? Ay kwa, sana ka gumatang barok. Anya? Umutang ako maitisidaan. Bayadan mi lang. Apaman nga itad dati tangdan ni Tatam Aramon ang nagkali iti pagbasuraan. Kasta. Anya nga, iti utangan nyo si Day, nana. Kwa, may sakilo kumakarnay. Ala, ikan kayo ha. Ngayon pangasyaw, ta saan ko mga bayag ti utang niya, wan? Bayadan mi la adagos. Mabit lang. Mga alaak, iti utangan nyo. Anya, imay imutang ni nanaro na iti karne ko na. Imay itay. May sakilo ti inala na. Imbagak lang arudan kan ka. Ano umay da umutang, saan mo idang ikikan? Amo mat anagrigat asingiran dagigi at tao, ha? Ingka rin naman bayadan naman la adagos. Oho, mamati akto, inton na bayadan dan. Iso nga inton maminsan, saan mo ida apapautangan? Pangaasim, ha? Ay na, tata, pasensya kay lakuman. Jack pa'y lama ito titangdan nyo ita. Tani, na-delay ti pawit nila kay ko. Ay, kasta. Ay, kawan na. Anya nga road. Di kay madanagan, tata. Apaman ang makay pawit nila kay ko, ibaon kunto ni Jason amang itulod iti balayo. Ay, uwan na. Awan pare ko iti daytay, Lina. Agyamanak, tata. Nanay, saan ka di pa nagpawit ni tatang? Saan pa'y nga rod, anak ko? Inawagak itay ngam ko na namatasan kanupay ang makapanaw iti trabaho na. Ada ka no isang sangbut na. Kasta ka di? Ay, Jack pa'y maitid titangdan ni Tata Ramon ang nagkali iti basuraan. Ni, sapay awan na basto tayo, anak ko. Uwan nga rod, nanang. Awanan si Dan iji kusina. Uwan nga rod. Sige, mapanak man pa'y la ijayan damanong Joel inton malam. Inak pa'y la umutang kadakwada. Day na. Imaya, kaputa, umay ko ibaga ano mabalain. Kahit saan mi pa'y labayadan di inutang may. Tanay, awan pa'y makwartak. Anya, kat no imbagayo kanukin ni Joel abayadan nyo adagos. Kuwa nga bain, saan pa'y nga intad ni Elena titangdan ko. Ngam di ka ba danagan? Apaman nga itid na kitagbayad na kadagaw. Siguraduhin nyo lang, tata. Amo yung mat nga istrikto kami no may papan iti utang. Oh, si kamat gayam kumare, anyat gatangam. Ay, kwa, sana ka gumatang, mare. Anya ngay nga ron. Umayak pa'y la kumaumutang iti abastumi no mabalin. Na-delay ngamin ti pawit nila kay ko. Anya, utang manan. Ay, hindi ka madanagan, mare. No agpawit nila kay ko, bayadak to adagos. O ala, ikan kamare, ngamne, pangaasim tabayadam adagos ha. Amumat nga awan kumakumare kanyak no may papan iti utang. Ay, uwan ko, mare. Unay lakit din. Agbayadak to. Ay na, itid kumamutin ni Elena titangdan ko nagkaalay iti pagbasuraan da. Ha? Tapno mabayada kung di utang taakar na ititersay na da Jewel kanina. Ay, wad nga ron lakay. Ay. Ang mga nuan yan tumanon, tiyag kakadakas nga ibagadagi dyan nga agasawa, narigataan. Nagapuak ija itay bigat. Napanak na kisarita ng makapungtot ni Nina. Kasta ka day. Bala, ingkanto singiran ni Elena. Tapno mabayada mo jay utang ta. Ne,
Manunga aldawon tinapalabas. Ngam apay ngay, awan matan ni Tata Ramon nga umay agbayad. Saan na pa nagbayad? Saan pa'y nga rod? Idikalman ko pa'y lang urayan, ngam aging gaita, awan matan. Ay, una yan. Laklakayan nga ulbod. Ay, maudya talaga na panagpautang ko kadakwada dayjay. Rumbang lang. Kita ama, nagrigat da singiran. Maturog ti puunan no kastalatan. Una, iswarumbang ko mga umay damat na nagbayad. Ala, bayam, siyak to ti mapan agsingir ijay balayda. Anya ngay, manon nga aldaw di utang niyo, tata. Agbayad kayo na. Ay, pasensya ka nina awan pa ti kwarta may. Anya ngay, dayta. Saan kayo matgayam asigurado ang makabayad? Ay nano kastalaang, pulos adi kaiton makautang. Ay, talaga at pagpungpung tutundak dagijay nga agasawa. Apay bakit? Agasam, napanak ije balayda. Ngam awan mat pagbayad da. Kanya nga ro day ta imot mo papel. Kastoy langan taramida. I-post ko man langan ijay Facebook tinaganda. Bareng agbayad dan. Ay, bon. Gusto day ta bakit? Siguradong agbayad da. Hoy, Jason! Hoy! Nasaya at na nakita ka. Umay ka man ditoy? Auntie? Adda ka din ni nanang mo ijabalayo? Adda? Apay ka di, auntie? Nasaya at. Ibagam kan kwa na nga umay agbayad iti utang na. Oo, auntie. Tano saan? Inayon ko nga i-post iti Facebook tinagan na kadagiti nakautang kanya. Anya? Alain kan, saan mo aliplipatan di imbagakan ka, ha? Nanang, ingkay ka nung bayadan ng ti utang nyo di store da nananina. Ay, unay mo ni Marinena. Kaslay tarayak mo di utang ko. Hindi kayo utangan intod sa maruno. Ang mga i-post na kayo iti Facebook. Sige nga ron, mapanak man ni Jenda tatamara mon. Inakita titangdan na. Ta sigurado nga urayan na matan. Kan inak to bayadan ng tay utang ko gestor. Umay ko man itad titangdan nyo, Tata Ramon. Adtoy. Ay na, ay agya, manak. Ay, makabayad kami iti utang mi iti tersena da jewel kanena. Ha? Da ito'y lang kami tinamnamaan mi apagbayad, balasang ko. Ay, kasta aya. Nala, ingkay nga rod bayadanan. Ta sigurado, pagpupungtutan na kay manan. Ay, huwag nga raw. Imay dito'y balay. Imay nagsinger. Hanggang di mi naitid at awang kwarta, may. Marinena, impus mo matan iti Facebook dagiti nagan dagiti nakautang kan ka. Ay, katwan na. Tapno agbayad dan. Kat si kangay, agbayad kan iti utang mo. Ay, uwan mare. Ay, nagadumo dagiti impus mo. Una mare, barang iti day tangay naramid ko, umayan agbayad dagiti nakautang kanya. Anya? Iso ano di mo kayat ang mainayon tinagan mo, agbayad kamatan iti utang mo. Adtoy mare, bayada kung ti utang ko kada kayo. Pasensya atan medyo nabayag. Itay lang amin agsapaan nagpaw iti asawa. Ay, jak amo na niya ti maibagak iti dayjay nga inaramid ni Nena. Basit agatad. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Huwag nga nanang. Saan mo't unay anabayag ti utang dagiti daduma? Ay, kasjay na ngamin. No adda utang mo, ti kayat na bayada madagos. Ganyan. Agpautang pa ilang ron, no kasya ti aramidin na. Bye-bye ama, no kasjay ti pakaragsakan ng aramidin. Talaga gaya maimpos mo, dagiti nagan may nakautang kan na. Ay, katwan na tata. No saan kayo kumaan na tiwad? O di saan kong aramidan ti kasta? Ay, una yan. Iso abayadan yun ti utang nyo. Tapno ikatag tinaga nyo iti Facebook. Nagbasita nagatad. Gamkas jeti inaramid mo, balasang kao. Nawanin ti ado pa'y asao. Agbayad kayo kit din.
Apay nga itakay lang nanang. Sa dino tinagapon nyo? Ay, inanusak tinagnag na anapan ijay daya anak ko. Ha? Diyak kayatan ti mapan gumatang ijay terse na damari nena. Aginggat kabalak ti magna, mapanak ijay daya. Wala nanang. Nasaysayat pa eh. Hustula day ta. Barang makaamiris ni Nana Nena saan anasayat ter aramidan na. Wen nga rod barang makamiris to. Nay, apay ngagpayong ka ket asidaglang matitersay na. Ay, mapanak ijay daya lakay. Ijay tiinak gumatangan. Aya, Kabailak pa'y matimag na. Ano sa ko na? Diyak kayatan ti mapan gumatang ijay isturda nena. ha. Masair laang tiriknak numapanak ijay. Gapo iti saan anasaya at apanagsasauda nga asawa. Ay na, nagbangsitan dagiti karga ti ref. Bakit? Nag-expire sa amatan dagiti karne kan frozen food. Ha? Bakit? Apay di mo madlaw? Tiyan niya. Kunawanan na pulos ti umay gumatgatang dito Tersina. Ha? Bakit? Saan nasaya at inaramid mo apan ang ipos mo iti Facebook itinagan dagiti nakautang. Anya? Ngamin, nang rugi iday, ngawan ti umay gumatang dito eh. Kat ita, nadadahil amin nalako ta. Anaan muntang ida kita, dakilalugi ah. Wan nga rod lakay. Gusto ka. Saan anasaya at jenaramid ko? Naamiris ko matlaang data. Narigat gayam ti managing bubukod. Siguro no saan akas di tinaramid ko. Nalabit, awan ko matinadadaal alako ta. Ken, mapalpalabas ko pa, dananaro na. Kasta mo ni Maria Elena. Ijay mo tandaya ti paggatgatangan da. Isuan, naamiris ko ang maditi naramid mo. Ne, si kamot kayam dayta kumare. Bigbigat mo't nga da ka dito igit ti kalsada ngagpupur. Ay, wan mare. Pupuurak man dagito'y nag-expire alako mi. Nag-expire? Wan mare, gaputan na bayagan asaan anagatang. Ay, wan gayam. Pasensya kayo ko man ha. Amok anapasakitak tirik nayo, gapu iti naramid ko. Ha? Gapu iti panangipost ko kadagiti nagnaga nyo iti Facebook. Kat agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagak. Ala, lipata mo na ijay mare. Kat pasensya mo't no saan kami nagimatang ijay store mo. Tane, aklunak anasakita na kiti naramid mo. Ngam awan kanyak day jayan. Lipata kon, tanakamiris ka matan mare. Ay na, agyamanak mare. Nana, pakawanindak ko ma. Gapo iti saan anasaya at nga inaramid ko kada kayo iti kalabas. Ha? Amok anasair tirik nayo gapo iti inaramid ko. Naamiris mi, asaan anasaya at dayjay nga inaramid mi. Ala, lipata mo dayjay balasang ko. Kat pasensya ka mutan no saan kami agim matgatang iti istoryaw. Nasakitan kami nga main iti naramid mo. Ang awang kanyak dayjayan. Linipat kun dayjay nena. Ay na, agyang manak nana. Kat ikarik, jakon ulitan tinaramid ko. Kat nawaya kayo manin nga umay gumatang no kayat yo. Ha? Kat saan kayo apilitan no talagang awan pagbayad yo, nana. Basta saan ang matawanan tapno at damat la pag-purchase ko itilako. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan di pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.